Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Hơpông ni kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng tar ƀar lŏn tơnah. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi kâo kiăng laĭ glaĭ brơi kơ Mon Fuji. Yua dah ñu hmâo comment kơ kâo mơ̆ng brơi, ƀiădah anŭn tơlơi truh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Hăng hrup anŭn mơ̆n, abih bang bruă ră anai kâo pơr đĭ lăm video, kâo kiăng pơdah brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta djăp anih anŏk, kiăng hmư̆ tơlơi truh kơ ană ƀôn sang. Samơ̆ hmâo mơnuih ƀiădah Mon Fuji ñu hmâo comment rai pơ kâo, laih anŭn ñu laĭ tui anai: Ih brơi nao tơlơi phrâo anai pơ UN, laih anŭn pơ kơnuk kơna Washington DC, arăng mă djru pơkra brơi, tơdah ta hiăp đôč arăng ƀu ƀuh thâo ôh hơget tơlơi truh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta djăp anih anŏk. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, mông anai ih ƀuh laih abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ƀiădah anŭn wơ̆t ƀing ih wơ̆t kơ kâo, ƀing ta tui ti liên lạc nao pơ čar Việt Nam, čar tơpơngư kơ ƀing ta kiăng mă hăng tơlơi phung Yuan klin ngă tơjuă ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Mông anai, ƀiădah anŭn kâo bơni mơ̆n kơ Mon Fuji ñu hmâo ră pơthâo, ƀiădah anŭn hăng tơlơi truh, laih anŭn kiăng pơƀit nao kơ hră pơ UN wơ̆t hăng kơnuk kơna pơ Washington DC dih kiăng mă djru brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, kiăng ƀing ñu lăng glaĭ. Samơ̆ črăn tui anai, ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn kâo kiăng ră glaĭ brơi Mon Fuji anai či ñu tui anai. Yua dah ƀu djơ̆ kâo kiăng ƀu pơit ôh met wa ayŏng adơi. Samơ̆ mông anai ta laĭ anŭn lu mơnuih ñu hmâo pơit laih, abih djăp abih anŏk, ƀiădah anŭn tơlơi truh anai, yua dah kâo mă glaĭ đôč met wa ayŏng adơi. Samơ̆ hăng hrup anŭn mơ̆n, abih bang bruă ră anai, ƀiădah anŭn ih tui ƀuh laih ƀai kơnuk kơna Yuan klin, ñu ngă tơjuă ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Wơ̆t hrup anŭn dơ̆ng mơ̆n, yua dah anai ƀing ih kiăng pơit nao pơ UN, pơ Liên Hiệp Quốc, ƀiădah anŭn hrup anŭn mơ̆n. Mông anai, ƀing Yuan kơđŏl abih laih met wa ayŏng adơi. Pô ƀing bưp Washington DC anŭn, ƀiădah anŭn ñu hmâo mơ̆n tơlơi hơdră kơ ƀing ñu mă bruă. Djơ̆, ƀôdah ƀu djơ̆ hrup anŭn met wa ayŏng adơi. Samơ̆, tơdah lĕ ƀing ih kiăng pơit nao Washington DC, samơ̆ hăng ră anai ih ƀuh ƀing mơnuih ƀai, ƀiădah anŭn pô tui hăng mrông kơ tơlơi ƀing Yuan ñu či tui ba bưp, ƀiădah anŭn pô ƀai ñu kiăng khăp biă mă bruă sĭt kơ bruă lŏn čar kơ ƀing ta, ñu ƀu tui brơi bưp met wa ayŏng adơi. Hăng tui anŭn ta hmâo ƀuh laih kơ abih bang bruă ră anai. Hăng tui anŭn mơ̆n abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai. Wơ̆t hăng kơ ƀing ih, wơ̆t hăng kơ kâo, ta kiăng tui ngă bruă sosel. Samơ̆ abih bang ƀing ih, ƀiădah anŭn wơ̆t kơ kâo pô, wơ̆t abih bang čuai djuai ania kơ ƀing ta lăm čar tơpơngư, kơ ƀing ta kiăng tui kơdŏng đĭ, laih anŭn mă, laih anŭn dơ̆ng tŏ tui, hiam yơh tơdah ƀing ih thâo pơkĕ, laih anŭn či mơčuk kơ čar tai, laih anŭn kiăng lăng glaĭ ană ƀôn sang kơ ƀing ta djăp anih anŏk. Hiam yơh tơdah ƀing ta hmâo tơlơi kơhnâo, tui bưp tơdah President Joe Biden, ƀiădah anŭn President Donald Trump, wơ̆t hăng kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Laih tui bưp ană Congress Mi hăng ră pơthâo hrŏm tưh pran jua kơ ƀing Congress Mi kiăng djru ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Samơ̆ mông anai ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn kâo ƀu hmâo djă akŏ, ƀiădah anŭn kâo hmâo politik kah. Samơ̆ kâo ngă media, laih anŭn kâo kiăng pơr brơi kơ phung djuai ania kơ ƀing ta djăp anih anŏk, laih anŭn kiăng pơruai brơi hăng tơlơi pơhiăp kơ kâo, ƀiădah anŭn kiaŏ tui hăng tơlơi pul phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng hơduah, laih anŭn kiăng tơña, laih anŭn kiăng pơdŏng đĭ tơlơi pơhiăp, laih anŭn kâo pơdŏng đĭ tơlơi hiăp. Ƀiădah anŭn abih bang bruă ră anai ƀuh, laih anŭn phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ pơsua tơdruă, laih pơngă tơdruă ƀu djơ̆ khăp kơ ană ƀôn sang met wa ayŏng adơi. Ƀiădah pơsua pô mơnuih, laih anŭn kiăng nao pơ Washington DC pơsua mơnuih, nao pơlaĭ pơblang brơi pơ UNHCR. Hrup anŭn kơ tui kâo ƀuh met wa ayŏng adơi. Mông anai ƀing ih thâo mơ̆ hă? Ƀiădah anŭn hơpŭ, laih anŭn anih anŏk, laih anŭn čar tơpơngư kơ ƀing ta, laih anŭn tơbiă đĭ năm boh khua, ƀiădah anŭn tơjuh boh khua. Hrup anŭn mơ̆n, čô lĕ čô khua, čô lĕ čô khua. Ƀiădah kâo hmâo chứng cứ, kâo ăt ƀu thâo pơit mơ̆n, pô hlơi kâo khua kơ tin biă mă. Ih hăng tŏ tui dơ̆ng, ơ met wa ayŏng adơi. Ƀiădah anŭn kâo thâo krăn pô hla gru pơpă, laih anŭn čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Wơ̆t hăng hla gru ƀai, mă bruă djơ̆, mă bruă sĭt, wơ̆t hăng kơ abih bang ƀing ta ră anai. Abih bang ƀing ih kâo support sosel lĕ met wa ayŏng adơi, kâo hmâo klah kơnung pha djuai. Samơ̆ črăn ƀing ta dŏ pơ Mi dih dŏ klah kơnung pha djuai. Črăn ƀing ta dŏ pơ čar Finland klah kơnung pha djuai. Čar ta Jrai ƀai ƀing ta dŏ čar Canada klah kơnung pha djuai. Samơ̆ abih bang bruă ră anai, tơdah ta mă bruă gum gôp sa ai sa pran sa jua. Samơ̆ tui kâo tơlơi kâo pơhiăp brơi ƀing ih, samơ̆ ƀing ih ƀu kiăng hmư̆ yua kơ ƀing ih huĭ gum gôp. Laih tơlơi gum gôp anŭn huĭ kơ ta hmâo anih mơnŏk lŏn čar kơ ƀing ta. Laih anŭn huĭ kơ ƀing pô hlơi hmâo tơlơi kơhnâo ngă khua, ơ met wa ayŏng adơi. Hrup anŭn mơ̆n tui kâo ƀuh ră anai. Ƀu djơ̆ kâo laĭ kơ hơget ôh, ƀu djơ̆ kâo pĕ blơi kơ phung djuai ania kơ ƀing ta ôh. Yua kơ phung djuai ania kơ ƀing ta ƀu thâo hluh tơdruă. Laih anŭn čô kiăng čô ngă khua, čô kiăng čô ngă khua, čô kiăng čô bưp President Donald Trump, ƀiădah čô kiăng pap President Joe Biden laih anŭn pap UNHCR. Yua hrup anŭn met wa ayŏng adơi. Mông anai kâo tŭ wăl thuăl wơ̆t abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Đơđa lĕ tơ anai djơ̆, đơđa lĕ tơ dih djơ̆, đơđa tơ dih djơ̆. Samơ̆ črăn ñu bruă pô djơ̆ biă mă ñu ka ƀu tơbiă met wa ayŏng adơi. Hăng mông anai ih hmâo ƀuh laih, đơ đam anih anŏ lŏn čar kơ ƀing ta hmâo tơlơi rŭng răng. Mông mrô sa, arăng attend nao pơ coronavirus, laih anŭn mrô dua, arăng attend nao pơ čar Russia blah čar Ukraine. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, mông anai tơlơi rŭng răng. Abih bang bruă ră anai ih hmâo ƀuh laih, lăm čar Europe hmâo tơlơi ruh pruh prŏng. Ƀiădah hrup anŭn mơ̆n, mông anai kiăng hăng djru glaĭ kơ ană ƀôn sang kơ ta lu hloh kơ abih bang bruă tơ̆ng tơnap biă mă. Mông tal hlâo dih, jing ñu huă hmâo tơlơi truh anai dih. Arăng lăng ƀiă, ƀiădah anŭn abih bang bruă ñu mơak ƀiă, samơ̆ mông anai laih anŭn arăng kơnăm nao, laih kơñăm nao hăng tơlơi blah ngă. Abih bang bruă ră anai, ƀiădah ta nao pơ Washington DC, arăng ăt hmư̆ hăng tơlơi ta pơhiăp, samơ̆ arăng ăt nao kah tơlơi blah ngă pơ wang prŏng dih, arăng či nao truh nao pơ dih. Yua hơget lĕ, yua kơ arăng kiăng čŏng phŭn ñu mơ̆, anŭn kah arăng či čŏng dŭ. Samơ̆ ƀu djơ̆ ôh arăng čŏng dŭ, laih anŭn pioh phŭn blah tui ơ met wa ayŏng adơi kơdŏng đĭ dơ̆ng. Hăng hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi ih hmâo ƀuh, laih anŭn kơ abih bang lŏn čar ră anai, arăng mă bruă kiaŏ tui hăng tơlơi geh găl čar kwar. Ƀu djơ̆ ôh arăng mă bruă sa tŏ čar kwar, ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, abih bang bruă brơi ta thâo hluh, bruă kơ ƀing ta. Ƀiădah čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo lĕ pơpơgăr pơ lŏn čar anih anŏ anih hmua lŏn đang kơ ƀing ta. Thâo krăn pơtao Jrai laih anŭn lŏn čar lĕ tiểu vương quốc Jrai ơ met wa ayŏng adơi. Abih bang bruă čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih ih khŏm ƀuh, laih ih khŏm krăn, laih anŭn ih khŏm tuai kha, ƀiădah anŭn abih bang bruă. Hrup anŭn mông anai, ƀiădah anŭn ha boh lŏn čar, ƀiădah ană Đêga kơ ƀing ta, ƀiădah anŭn năm čô khua kiăng đĭ president soh. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n kâo ƀuh ƀu geh găl met wa ayŏng adơi. Hrup anŭn mơ̆n, lu mơnuih kiăng pơit jơ̆ng kơ tui anai tui dih, ƀiădah anŭn hlơi kiăng pơit pơ ƀing ih, ƀiădah anŭn dưi pơit, ƀiădah anŭn kâo kơnơ̆ng por ngă media met wa ayŏng adơi. Ƀiădah anŭn politika kâo kŏn thâo lĕ, ƀiădah anŭn bruă hơget kâo kŏn thâo lĕ. Yua hơget lĕ, kâo sa čô mơnuih mluk gu tŭ mơ̆n, kâo sa čô mơnuih na ƀlŏng pơngăt mông anai abih bang bruă, tơdah ih kiăng pơit kâo kŏn thâo met wa ayŏng adơi. Tơlơi Mi kâo ƀu thâo, tơlơi Yuan kâo ƀu thâo, wơ̆t tơlơi Jrai kâo kơƀah mơ̆n. Hăng tơlơi anŭn mơ̆n, mông anai kơ abih bang bruă, ƀiădah anŭn, pô hlơi ñu nao pơ Mi lĕ pơ Washington DC, brơi bruă kơ ñu anŭn, samơ̆ bruă kơ kâo, ră anai kâo či por brơi kơ abih bang phung djuai ania, ƀiădah anŭn, pô hlơi kiăng pơđĭ hăng tơlơi pơhiăp ñu, kâo či pơđĭ brơi, ƀiădah anŭn pô hlơi kiăng ră ruai hăng tơlơi pơhiăp ñu, kiăng pơhiăp brơi, kâo či pơhiăp brơi. Ngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng, ƀiădah anŭn hlơi kiăng hơduah laih anŭn tơlơi tơhnal, laih anŭn ƀing phung Yuan ngă tŭ juă ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Ñu ăt dưi connect hăng kâo mơ̆n, ƀiădah anŭn hiăp pit hăng kâo abih bang bruă. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Mông anai ƀu djơ̆ kâo klah kơnung pha djuai ôh. Samơ̆ ta khŏm sŭ, ta khŏm năl, mĭn bruă ta ngă, ƀu djơ̆ ôh tơlơi ta mĭn nao hăng tơlơi hơget ta kiăng. Ƀiădah anŭn khŏm răng tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih Yuan ñu plư kơ ƀing ta, mơnơ̆ng hơget ih thâo krăn laih. Samơ̆ mông anai, ăt hrup anŭn mơ̆n, ƀing Yuan ñu plư kơ ƀing ta, kiăng mă tơlơi dưi mơ̆ng anih anŏ ta pô, laih anŭn ăt ƀing ñu mă git gai. Ñu plih đảng, đảng cộng sản ñu glŏm lui, đảng cộng hòa ñu mă đĭ, ăt tŏ hrup met wa ayŏng adơi. Tơdah kơ abih bang bruă, ƀu djơ̆ kâo hil kơ phung Yuan cộng sản, kŏn kâo hil kơ phung Yuan cộng hòa lĕ mơ̆n. Samơ̆ ta ƀu hmâo hil ôh ană djuai ania kơ ƀing ta. Yua kơ ƀing Yuan hil kơ ta abih bang bruă. Ră anai, hrup anŭn mơ̆n ƀing ih thâo krăn laih kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Samơ̆ mông anai, ƀiădah anŭn klah kơnung pha djuai lu đơi met wa ayŏng adơi. Tổng thống kơ ƀing ta, ƀiădah president kơ ƀing ta, tơjuh čô, năm čô, hiư̆m pă thâo git gai tơlơi pran jua kơ ƀing ta, ƀiădah git gai lŏn čar kơ ƀing ta. Rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng ană Jrai ƀai, ƀiădah ană ƀôn sang kơ ƀing ta, ta kah kah abih pran jua, samơ̆ ta lĕ tui anai lĕ tui dih, ơ met wa ayŏng adơi. Samơ̆ hiam mơ̆n, hiam mơ̆n pô khăm mĭn, laih anŭn rai rai kơ kâo, yua kơ tơlơi truh kơ ană ƀôn sang ta kiăng pơit pơ Washington DC. Samơ̆ abih bang bruă ră anai tui anai dơ̆ng met wa ayŏng adơi. Mi ăt mă bruă hăng G7, G7 anŭn lĕ jing ñu tơjuh boh čar hơgŭm prŏng, laih anŭn tơlơi pơdrŏng sah tơlơi kơnâo, laih anŭn tơlơi hmâo hăng tơlơi dưi kơ abih bang. Samơ̆ mông anai ƀing ñu ăt tŏ mă bruă hrŏm hơbĭt. Laih ƀu djơ̆ ha čô Mi dưi brơi kơ ta lĕ dêh čar met wa ayŏng adơi. Samơ̆ kŏn ƀu djơ̆ pô čar pô anai lĕ. Kiăng abih bang čar tŭ ư ta jing ñu pô lŏn. Laih anŭn ta git dưi git gai kơ ta pô sa hrơi tơi anŭn arăng mơkra brơi ta. Samơ̆ mông anai, ta ƀu gum gŏp, ta ƀu mă bruă hrŏm hơbĭt, laih anŭn ƀu thâo khăp tơdruă, laih mă bruă ƀơ̆ng pơhil pơneč, laih anŭn pơdjơ̆ tơdruă, laih anŭn ta kiaŏ tui meo jŭ, laih anŭn lui meo kŏ, kiaŏ tui lui meo kŏ, lui meo jŭ. Hrup anŭn hiư̆m thâo djơ̆ met wa ayŏng adơi. Mông anai kơ abih bang bruă kơ ƀing ta, kiăng thâo krăn, phung ta djuai ania kơ ƀing ta pô hlơi, laih phung djuai ania meo jŭ meo kŏ hlơi. Samơ̆ hăng tơlơi anŭn mơ̆n abih bang bruă ih thâo krăn, thâo hluh bruă kơ kơđi čar, ƀiădah ƀu djơ̆ bruă hơget met wa ayŏng adơi. Kâo ră anai kâo sa čô mơnuih, kâo pơr brơi video, brơi pơr brơi hăng tui tơlơi hăng ƀing pô tui tuai ñu kiăng pơr đĭ, kâo pơr đĭ. Ƀiădah ană plơi pla ƀôn sang kơ ƀing ta pơp tơlơi tăp tăp, kâo kiăng ră ruai brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏ kiăng thâo krăn. Ƀu djơ̆ ôh kâo mă hră, ƀiădah anŭn kâo hiăp hăng UN, ƀu djơ̆ kâo mă hră kâo hiăp tổng thống met wa ayŏng adơi. Kâo Kâo ƀu hmâo hơget ôh, samơ̆ yua hơget kâo ƀu tŭ ƀing phung Yuan anŭn lĕ, yua dah ƀing ñu pơdjai kơ ƀing ta, ƀing ñu ngă tơnap kơ ƀing ta, čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă đă hlâo adih kâo hmâo laĭ pơthâo brơi kơ ƀing ih amăng video kơ kâo laih. Laih anŭn, ama kâo ngă tơhan Cộng hòa, ƀiădah anŭn, ơi yă kâo ngă tơhan Prang tơhan Mi, laih anŭn dơ̆ng, amĭ kâo ngă tơhan cách mạng, abih bang bruă, laih anŭn, hmâo tơlơi truh rŭng răng mơai. Sang anŏ kâo djai lu laih, samơ̆ đŭt nuč ñu ƀu hmâo hơget met wa ayŏng adơi. Samơ̆ ƀu djơ̆ ta lĕ ƀu khăp Mi, ta ƀu djơ̆ khăp Prang, ta khăp kơ ƀing ñu, ƀiădah ƀing ñu ƀu ăt khŏm lui raih lĕ ƀing ta. Samơ̆ mông anai, yua kơ Jrai prŏng ta mă bruă ƀu djơ̆, ƀu djơ̆ ta lĕ ta pô mă bruă ƀu djơ̆. Ta kiăng mă bruă gum gôp hrŏm hơbĭt laih abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta đe pơhnar trung sơdang sơtiêng, laih mă bruă hrŏm hơbĭt laih anŭn pơđĭ khua kơ ƀing ta ha čô. Hrup anŭn ƀing ta thâo kiăng hmâo lŏn čar. Samơ̆ hiư̆m pă met wa ayŏng adơi, ta kiăng hơpŏh anih anŏ anih hmua hơđang kơ ƀing ta tơjuh boh khua, laih anŭn tơjuh čô khua, năm čô khua, laih anŭn 10 pŏk hla kơ, samơ̆ hiư̆m anŭn tơ anŭn met wa ayŏng adơi djơ̆ mơ̆ hă. Tui kâo pơmĭn ƀu djơ̆ met wa ayŏng adơi. Laih anŭn ta kiăng thâo sŭ kơnăl, laih anŭn brơi khăp tơdruă, hrup anŭn tơlơi mă bruă jing ti ai. Mông anai hơ̆ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, laih hơ̆k mơak mơ̆ng hrơi anai truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi kâo khăp ƀu eng laih bơni lu.